Elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalatu vesselam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu sayğılı muhterem cemaat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bimen kâne yuridallahu li'izzeti felillahi izzeti cemi'a. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirasuli iza da'akum lima yuhyikum. Sadakallahul azim. Sayğılı cemaat, bilgeniñiz kibi, 71 sene toldı, tola, ögümizde bazarertesi künü. 1944 senesi on sekizinci mayıs künü qırımtatar milletiniñ bala-çağasını evniñ barqından, mal-mülkünden ayırıp sürgün etti. Bu facia er qorantağa tiydi. Bir qoranta yoq ki, bu facia tiymegen. Bu sürgün etilgen 238 500 kişiden sürgün esnasında ve ondan soñ bir buçuq yıl içinde müşkül şartlar astında 110 biñ kişi elâk oldı. Mal-mülk, ev-eşyadan marum olıp, halq qaldı ki, uzaq diyarlarda 1001 türlü zorluq ve azapqa qatlandı. Halq uzaq aqsızlıq ve zulumnıñ tutıp alğan öz Vatanına asretliginden yandı ve aqiqat içün küreş yaptı, nice-nice adamlar türmelerde çürüdi ve ilâhre. Allaya hamdü senalar olsun ki, İşte, tamam 50 yıl böyle sürgünlikte olıp keçti ve qaytıp başladı. Lâkin, şimdi bugün halqımız soñki 200 yıl içindeki körgen serbestligi bugün de körmedi, bugünki kibi olmadı. Evel vaqıtları, Nikolay vaqtında Biraz halqımız aman aldı desek de, Qarasudan bir molla Simferopolge kelse, ardından agent kele edi. Ve oraya pristava felânçinen barıp körüşti, felânçinen körüşti degen dokladnı yazılır. Bugün çoq şükürler olsun ki, oqumağa, etmeye, namazını qılmağa bir kimse bir nesi yoq. Yaşlarımız burada çoq yahşı bilmek kerek ki, Ögrendiler, Allağa şükür. Lâkin qartlar bilmey, olarnıñ yapqanı yañlış, dep, olarğa qarşı çıqalar ve atta insan yerine qoşmağan allar ayına. Amma o yaşlar bilsinler ki, şu dualar, cenazeler sebebinden olar özleriniñ musulman olğanlarını bilip Qırımğa keldiler. Ve atta öyle yaşlarımız bar ki, ma millet bir kapik, ne musulman olsa oldı degen neleri bar. Aysa yaşay ediñ başqa yerlerde, neye keldiñ? Amma böyle bir şeyler bar. Amma sizge bir şeyni de añlatayım ki, bugün içimizde 80 yaşından ziyade adamlar barmı eken? Çıqqanımızda 70 yıl, o devirde on yaşında olğan bala olsa, Otuzıncı yılları Din afyon degen lozung çıqarıldı ortalıqqa. Ve kolhozda, bağ-bağçada çalışqan adam lisker qaza, mahsus adam qoyalar bir hopqa suv, ana ketirip suv içire. Oraza vaqtı. İçmese, aqşam selsovete dokladnoy bara, bu adam oraza tuta, suv içmey. Ekinci brigadire kele, Selâm aleyküm, aleyküm selâm, napasıñ, eyisiñmi, planlar nasıl? Ay, bir sigar yaqayıq. Yaqmayıp da baqsın, sigar yaqmasa, demek aqşam pravleniyede baqılacaq, doğru yolu Kalma magazin. Ve ne qadar öyle de ketip bir daa qaytıp kelmegenler. Ve o vaziyetlerde doğğan bugün adamlar seksenni keçti. Bugün 70 yıl Qırımdan çıqılğanı, bugün seksenden. Ve nemse okkupatsiyası devrinde burada bir qaç adamlar balaları oqutayım dep. Quran oqutqan adamlar Özbekistana varğan soñ 25 yıl türme aldılar, olar da qaldı Magadana. Ve öyle bir devir keldi ki, bugün baba, o devirde baba balağa din ögretmey, asılında babanıñ birinci balanıñ üzerindeki mecburiyeti güzel ad tapıp qoymaq, sünnet yaptırmaq ve İslâm dininde terbiye etmek. Amma yapamadı. Çünki atalar sözümiz bar, Haber alsañ, baladan al. Bir bala evde ögretse, tışarı çıqqan soñ böyle yapsa, qaydan ögrene, babam ögrete dese, bitti, babası da kitti. Onıñ içün öyle bir devirler oldı ki, bugün atta öyle yaşlarımız bar ki, babasınıñ cenazesine qatılmay. Namaz qılmadı, oña cenaze kerekmey. Rusça tercime oldı, o ne vstayıl molitvu, zaçem vstayıl za Bu şeylerden saqt olmaq, yaşlar güzel qulaqlarına qoyıp alsınlar bu şeyleri ki, o dualar, o cenazeler bar eken, bular bugün özüniñ musulman olğanlarını bileler. Ebet, zalımlar Allahnıñ qılıçıdır. Allah olarnen insanlarnı cezalandırıp, soñra da zalımlardan intiqam alır. Amma, ebet, ondan ögünde yapqan işleri içün belki cezalandırdı. Bular episi imtihan. Bu dünya insanlar imtihan içün keldi. Onıñ içün bugün çoq serbestlik, lâkin atalar sözümiz bar, basamaq-basamaq, eki basamaq bir keretten bassaq, bacağıñ qırılır. Biz şimdi bir devirlerde Dağıstanda televizorda köstere, Jivet rayon po şariatü. Doğru yazıp qoydı onı. Amma ya o insanların qalbine o islâmı yetiştirdimi? Eger o insanlar qalbinen İslâmnı tam añlayıp, onnen yaşasa, onda sen isteseñ yaz, isteseñ yazma, o bu haram deyecek, haram yapmaycaq, bu elâl deyecek, elâl yapacaq. Öyle bir dene levha yazmaynen iş bitmey. Onıñ içün yaşlarımıza bir daa bu güzel ne olsun ki, ders olsun ki, böyle qartlarımıza, bilmeyler eken, pek gramotnıy ekensiñ, bir eki dene rusça broşüra oquğan musulman olğan ekensiñ, amma güzel-güzel, qolay-qolay o adamnıñ yañlışlığını añlatmaq kerek. Darılmayıp ve öyle insanlıqtan çıqarıp, insan yerine saymayıp yapmaq degil. İşte bu ağır vaziyetlerden soñra, sürgünlikten soñra Vatanğa qaytmaq, aq-uquqlarımıznı qaytarıp almaq, buna da biraz az imkân da olsa iriştik. Velâkin, qaytıp kelgen soñ halqımıznıñ maqsadı ve birligi coyuldı. Yani bütün bu aytqanlarım, bu şeylerim, qardaşlıq, sevgi ve yardımlaşma umumen yoq oldı. Yerine ayrılıq, hıyanetlik, menfaatseverlik, menfaatlıq, fitne ve ilâhre ahlâqsızlıqlar ortağa çıqmağa başladı. Bular bir milletniñ yoq olmasına sebeptir. Bir milletiñ olması içün huş mislidir. Din başı olsa, bir qanatı tili, bir qanatı da urf-adetidir. Başı olmasa, demek din olmasa, demek yoq. Bir qanatı olmasa, er angi qanatı da olmasa, uçamaz ve onı kim mışıq, köpek tutar, yoq eter. İçün bu şeylere çoq diqqat etmeli. Din, til, urf-adet. Bularnı qaldırmamaq kerek. Yoq, men musulmanım, olur, yeter. Yoq, yetmey. Netice olaraq biz keçmişke ibret közünen baqıp, kelecegimizge aydınlatmamız. Bu ğam-qasevetlernen beraber bugün gece Allağa şükürler olsun ki, Mi'rac gecesine irişmektemiz. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ birinci onıñ yanında olğan ve o vahiy, birinci vahiy başlağanda onı destek etken Hatice anamız dünyayı terk etti. Ve eñ yaqın emcesi terk etti. Ve Allahu Teala oña bir güzellik bu Miracnı berdi. Evelde fazla başla aramızdan ketken qardaşlarımız içün Yüce Rabbimizden merhamet, mağfiret tileyik. Yüce Rabbimiz yaratqan biz qullarına rahmetni bol-bol ortağa çıqqanı, Bağışlamaq içün tevbe etkenler içün tevbe qapılarınıñ açılğanı, dualarnıñ qabul olğanı bir yanı, yañı mubarek bir gece, Mi'rac gecesine irişmektemiz. Bizim bu gecege irişkende içün Allahu Tealâya hamdü senalar olsun. Mi'rac gecesi Recep ayınıñ 27-ncisi, O, bizde mayısnıñ, bugün on beş mi, on beşten on altıya keçer gecesi, bizde İslâmda bu böyle saatta, gece saat on ekide sutka dolsa, musulman nezdinde, taqviminde, yani kün battımı, sutka tamamlana, saat on 24. Onıñ içün bugün aqşamdan Mirac gecesi ve cumartesi künü de Mirac Azreti Peyğamberimiz bu vaqia hicretten bir buçuq yıl qadar evel olğandır. Yani Mekkeden Medineye Peyğamberimiz köçmeden bir buçuq yıl evel olğan bu adise. Azreti Peyğamberimizge böyle bir vaziyette yuqu ve ayınıqlıq arasında Cebrail aleyhisselâm kelip, onı Buraqqa oturttı ve Buraq da işte bir naqliye vastası, üstüne oturıp ketmek, eşek, at kibi bir şey. Evel Quddustaki Mescid-ül-Aqsa degen yerge alıp kelgen, o yerden de göklerge Sidretül-Münteha degen eñ yüksek, eñ üstün maqamğa eriştirgen. Azreti Peyğamberimiz bu maqamnı da keçip, Cenab-ı Haq huzurına irişkendir. Bir rivayette böyle körüşülüyle, bir rivayetlerde ardında körüşülüyle. Bu gece sevgili Peyğamberimiz şahsında Mi'rac mücizesi olaraq kerçekleşken İsra ve Mi'rac eki bölümden meydanğa kelgeni içün bu adnı alğandır, ortağa adı. İsra, gece yürüşi, arapçada İsra demek gece yürüşi, yani Peyğamber Efendimizniñ bir gece Mescid-i Haramdan Mescid-i Aqsağa ketmesiniñ, Mi'rac ise Efendimizniñ Mescid-i Aqsadan semağa köterilmesiniñ adlarıdır. İsra. Yani Mescid-i Haramdan Mescid-i varmaq, Mi'rac da köterilmektir. İsra adisesi Quran-ı Kerimde ve sevgili Alla ve sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde de bildire. Estaizu billah, Quran-ı Kerimde Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ile mescidil aqsallezî bâreknâ havlehu liyunzire min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm. Yani bir gece mücizelerimizden bir qısmını köstereyik ki, Burada ayat değen söz, ayat aslında birlik ayet, çoqluq ayat. Burada ayat geçey, ayatlar yani ayet eki türlü mana, üç türlü manası. Bir mana Qurannıñ ayeti. Olar da bir mücize, yani er kes onı yapıp olamay, Allahnıñ Ekinci bir ayet insannıñ etrafında olğan şeylerdir. Ve üçünci de gene mücize, yani Allahu Teala tarafından kösterilgen bir acayip, ğarayip bir şey, insanlarnıñ qolundan kelmegen bir şey. Yani biz oña bir gece. Mücizelerimizden bir qısmını köstereyik diye, qulumnı, yani Muhammed aleyhissalâtu vesselâmnı Mescid-i Haramdan etrafını mübarek qıldığımız Mescid-i Aqsağa alıp barğan Allah noqsan sıfatlardan uzaqtır. Bu yerde Subhanellezi degen söz keçe. Sub han, eki sözden ibaret arapçaya kirgen sözdür. Sub da, han da ibrani tilinde temizlik, paklıqtır. İbrani, ivrit deyler, ibrani tilinde sub, temizliktir, han, paklıqtır. Ve araplara subhan olaraq Allah, ölmek, doğmaq, Zaman, mekân bulardan episinden paktır, paklayım Allahnı degen mananı berir. Zamandan, mekândan, bütün şeylerden temizdir. Doğmaq, doğurmaq, ölmek, aşamaq, içmek, yatmaq, yuqlamaq, bular bir danesi yoqtır, bulardan paklayım. Subhanellezi, yani Allanı bütün bu bizde olğan noqsan sıfatlardan paklayım ki, O aqiqaten eşiticidir, körücidir. Sevgili Peyğamberimiz bir çoq hadisinde Miracnı bizge añlatqandır. Bu hadislerniñ eñ meşurı ise şöyledir, bir keresinde Peyğamberimiz añlata ki, Kâbeniñ yanında yuqu ve ayınıqlıq Arası bir alda buluna edi. Maña içine ikmet tolu altından bir taş ketirdiler. Ve köküsten qarnıñ tübünece yarıldı, yani kökregi yarıldı ve zemzem suvınen yuvuldı. Soñra ikmet ve imanen toldurıldı, dep ayta Peyğamberimiz. Ve maña qatırdan kiçkene, eşekten biraz büyük olğan bir ayvan ketirildi. O, Buraqtır, dey Peyğamberimiz. Soñra men Cibrilnen beraber kettim. Niayet, Aşağı semaya keldik. Bu şimdi İsranı añlata Peyğamberimiz. Ve bu mücize öyle bir mücize ki, 40 künlük yol Mekkeden Qudüs'e varma, o devirdeki insanların iç aqılına yatacaq ve qafası onı çaqacaq kibi bir vaziyet, mücize degil. 40 gece, 40 kün yürülecek yolu bir yatıp, töşegi daa suvumadan qaytıp kelmesi pek acayip ve ğarayip bir şey olğanı içün müşrikler oña iç inanmaya istemediler, amma imanı olğan insanlar oña inandılar. Ve Peyğamberimiz añlata ki, nihayet o Miracnen eñ aşağı semaya yettik. Ve orada kim o denildi, bir söz eşittim. Cibril dedi ki, Cibrildir, Cibrildir dedi. Yanıñdaki kimdir dep sual berildi. Cibril tarafından Muhammeddir diye cevap berdi. Oña bu yerge kelmege izin ya davet berildimi? diye soruldı. Cibril dedi ki, Ebet. Meraba, kelgen zatqa, bu kelgen kişiniñ kelişi ne güzeldir, denildi. Hadis-i şerifniñ devamında Efendimiz Rabbimiz tarafından yollanğan peyğamberlernen bulunğanı tilge ketirile, yani Mescid-ül Aqsada eki rekâat namaz qıldı ve orada bütün ondan evel kelgen peyğamberlerniñ ruhları orada bulundı ve oña dediler ki, sen efzal peyğambersiñ, sen soñ peyğambersiñ, sen imamlıq yap dediler ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yerde bütün peyğamberlerniñ ruhlarına, ervah, nelerine imamlıq yapıp eki rekâat namaz qıldırıyor. Ve burada çoq şeylerni Allahu Teala oña kösterdi. Yüce Rabbimiz bizge bildirgenine köre, burada bir insan bir sefere kitse, evine bir hediyenen kele. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetine üç hediye alıp keldi. Bir tanesi, epsimiz yahşı bilgen Amener-Rasul, Baqara suresiniñ soñ eki ayeti. Bular, ortada evel Quran ayet-ayet Cebrail tarafından endirilgen olsa, doğrudan-doğru Allahtan Peyğamberimizge berildi bu eki ayet. Ve bu eki ayetin içinde İman esasları, nasıl iman etmek etecegimiz sırı açıqlanmaqta. Birnen beraber, inananlarğa Allanıñ yardımı olacağı aqqında beyan etilmekte. Ayrıca, müminler içün dualar ögretilmekte, nasıl yapmaq kerek olğanı. Burada ekinci bir ediye, bu beş vaqıt namaz. Aslında, Allahu Teala 50 vaqıt dedi ve Musa aleyhisselâm ruhnen qaytıp körüşken vaqtında dedi ki, ümmetim zayıftır, bunı yapamaz. Ve qısqası, Allahu Teala dedi ki, Allahu Teala'nıñ fermanı bozuldı. Lâkin menim qatımda bir yapqanıñıza on sayılaraq beş vaqıt, 50 vaqıt yerine keldi. Böyleliknen beş vaqıt namaz farz oldı. Üçünci hediye de, kim ki Qalpnen ve tilnen Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dediyse, yapqan günahlarınıñ azabını çekken soñ ahırı cennete kirmege vade berildi. Yani bu üç hediye alıp kelindi. Mirac neticesinde, yani üç dene hediye, bir denesi Amener Resulde oqup bilgenimiz Baqara suresiniñ soñki eki ayeti, ekincisi, beş vaqıt namaz, üçüncisi, bu, kim ki qalpnen inanaraq, tilnen, yüreknen bu şeyi söylese, Allahtan başqa ibadetke lâyıq zat yoqtır, ancaq Allah vardır ve tektir, Ve şadlıq etem ki, Muhammed aleyhissalâtu vesselâm onıñ sevgili qulu ve bize yibergen elçisidir dep buña inansa, yapqan günahları içün, yapmağan şeyleri içün ne qadar azaplar çekip, ahır-soñu cennete kirecegini bile. Ve Peyğamberimizniñ miracı oldı ise, mu'miniñ de miracı namazdır. Ve namaz, mu'min insanıñ Allahnen körüşüvi. Eger bir insan namaz qılıp da çıqsa, ne yaptıñ dese, Allahnen körüştim dese, yalan söylemegen. Çünki mu'miniñ miracı bu namazdır. Ve buna çoq emiyet bermek kerek. Mirac gecesi bizge bir çoq emiyetli hususlar çıqarmaqta. Bu Mirac gecesi kerçekleşken zaman müşrikler bu adise sebebinden Efendimizniñ içün iftira mevsimini daa zorlu ve böyle bir adiseniñ kerçekleşmesine mümkün olmağanı hususında aqıl yürütkenler böyle öz aralarında olmaycaq şeyni ayta bu dep, Efendimiz yalancılıqta ve cadılıqta ayıplağanlar. Bu cadılıq yapa. Bu adise Azreti Ebu Bekir Efendimizge aytılğanda, Baq sen, 40 künlük yolda böyle vaqıtta varğan eken, böyle şeyler ayta. Onı degil, kökke çıqtı degen olsañız da inanırım, dedi ve Ebu Bekir böyle, o ne degen olsa da doğrudır degeni, deyip, Sıddıq. unvanını qazandı. Ondan yani Ebu Bekir Sıddıq oldı. Yani sadıq dost, doğru söyley. İşte, Efendimiz aqqında bizlerge aytılğan ve aqılımız yetmedigi şeyler ola bilir. Quranda da çoq böyle bir şeyler bar ki, bugünki künde bizim aqılımız yetmeycek bir şeyler. Amma 20 yıl evel mobilni telefonnen laf edecek, qoyuzekten de laf edecek, onda-bunda laf edecek. Men svâzda çalışa edim. Bundan bir 30 yıl ögünde büyük injenerlere sual bergenimiz vaqıtta böyle-böyle bu Şveytsariya, o taraflarda böyle şeyler bar degenimizde, e, o olmaycaq şey, öyle kabel, lentişniy kabel bar, o pek olarnıñ territoriyaları yıfaq, küçük hududları, onda ola bizim Sovet ükümetinde bu olmaycaq şey, bu pek bizim nemiz keñ, öyle deyip bize lapşay qulaqlarımızı asa ediler, amma keldi bize de kördi bu. Ve çoq-çoq böyle şeyler. Amma Peyğamberimiz oları körünmese de, Quran da bizge olarnı haber bere çoq şeyler. Onıñ içün bizim aqılımız onı bugünki künde idrak etmese bile, biz oña inanmamız kerek. Müşrikler de o vaqıt onı, ulan olmaycaq şey dediler, amma olacaq şey. Ve bunı Efendimiz bizlerge añlatqan Ebu Bekir kibi tasdıq etsek, Biz de öyle eteyik, tasdıq eteyik, çünki bizim vazifemiz, çünki aqılımız kesmegen şeylere de inanmamız şart. Kimer şeyleri bizim aqılımız daa kese bilmez. Çünki o devirde öyle şeyler yoq edi, amma bugün skorost sveta degen bir şey çıqtı ortalığa. Baqın ki, o nede areket yapsa, ana qaç yıllar ömüri bir yıl qadar körüle ve ilâhre şey. Unutmayıq ki, Allah celle celâluhu bizlerden razı olmasın ve bizlerni sevmesiniñ yolu Azreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizge tabi olmaqtır ve onıñ bizlerge aytqanını qabul etmekten ibarettir. Bu ne mümkündir? Yüce Rabbimiz biz ayette şöyle buyura. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettabi'ûnî yuhbibkumullah ve yağfir lekum zunûbekum vellâhu gafûrun rahîm. Peyğamberimizge Allahu Teala ayta ki, Baqara suresiniñ 285-86-ncı suresinde, de ki, eger Allahnı sevseñiz, Maña uyuñ ki, Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın, çünki Allah çoq bağışlayıcı, çoq merhamet eticidir. Yani biz Allahnı seve ekenmiz, Peyğamberimiz ne ketirgen olsa, ne aytqan olsa, oña inanmaq ve oña uymaq borcmız. Bugün bir şeyi sünnet da bunı yapayım da bunı yapmayım, böyle şey olmaz. Peyğamberimiz her ne ketirdiyse, biz oña tabi olmalımız. Bu ekinci bir mesele, Mi'rac gecende Peyğamberimiz Efendimizge kelgen bir mücize. Ve üçünci bir mesele, Mi'rac adisesi bizge Yüce Allahnıñ destegi er zaman inanğanlar üzerinde olacağınıñ emiyetiniñ isbatıdır. Er zaman inanğanlarğa Alla destek olacaq. Ve Baqara suresinde de bar böyle bir ayet, Liyebluvenekum minel-enfusi ves-semarat ve beşşiris-sabirin. Yani biz sizlerni imtihan edecemiz Mal-mülküñiznen, aqrabalarıñıznen, nefsiñizge ağır kelgen şeyleriñiznen, tarlalarıñıznen, ve beşşiris-sabirin, ey, Muhammed, sen olara güzel haber ber, ve izâ esâbethum musibetun, olara bir musibet kelgen vaqıtta, qalû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn, yani öyle bir musibet kelgen vaqıtta, firan, olar bağırıp ağlamayıp ya başqa şeyler yapmayıp, İnna lillâhi ve inna ileyhi raciun degenlerge, bu musibetlerge sabır etkenlerge güzel hoş haberler ver, ey Muhammed, dey. Peyğamberimiz bir kün ateş yaqqan eken, salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ateş söngen, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani er bir biz Allahnıñki, Allağa qaytıp baracaqmız, Alla bizni yarattı degen mana. Ve Mirac gecesi ruhumıznı Miracğa eriştirmege, eriştirme gecesidir bu gece. Sayğılı cemaat, işte, qısqası kelâm. Alemlerge rahmet olaraq yiberilgen sevgililerniñ sevgili Peyğamberimiz Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu geceniñ misafiri olmalı. Özüne salât-selâm olsun, er daim kendisine yapılğan selâmğa qarşılıq bergen sevgili Peyğamberimizge bu gece salât-selâmlar ketireyik. Müminler bir-biriniñ qardaşıdır. Qardaşlar arasında küsmek, darğınlıq olması hoş olmağan bir vaziyettir. Bunıñ içün Mirac gecesini, atta yapqan bir göñlümizi qırğan olsalar bile, afu-mağfiret etip, aydınlatayıq bir-birimizniñ aramızı, vazımıznı Quran-ı Kerimde, İsra suresinde olğan dünya ve ahiretimizni tınçlıq ve bahtiyarlıqqa qavuştıracaq Nı tavsiyeleri tamamlaymız. Bu, Yüce Rabbimiz bizlerge şöyle buyura, Lâ tec'al ma'allahi ilâhen âhara fetaq'ud mezmûmen mezhûlâ, Allahnen beraber bir ilâh daa tanıma, soñra azarlanğan ve öz başıña terk etilgen olaraq qalırsıñ. Yani yalnız tek Allahqa tapınmamız kerek. Devletimizge ayat, milletimizge birlik nasip etsin. Bizlerni bölmek istegenlerniñ fırsatını qollarından alsın. Ölülerimize rahmet, tirilerimizge merhamet etsin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, bekârlarımızı evlendirip, evlâtsızlarımıza evlât körmeye nasip etsin. Özümiz dualarımıznıñ maqbul olması arzusınen Mirac gecesini tebrik etip, özümiz, qorantamız, Vatanımız, Milletimiz ve bütün ümmeti Muhammede hayırlar ketirmesine Yüce Rabbimizden niyaz etem. Geceñiz mübarek olsun. Allahqa emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Bi rahmetika.